Beyonce. Number 10. Number 10. Ingoma esathe ehleli lapha ku number 10, Mellow and Sleazy uSjava The DJ. Sjava the DJ, Tito M featuring T-Man Express, imnandi lento iyona esaku number 10, ingoma F. Number 9, Andile Kamajola, ingoma G, ethi konke. Number 8, Hurricane, Master KG and DJ Latimi Dubula, ingoma H. And number 7, ingoma D, Mluves, featuring Slew and Keke Maheta, Bati Tembalami. Number 6, Chaos, Utini, Utu Ufunani, ingoma J. Number 5, ingoma A, DJ Godin, featuring Big Naz, Mshai, Ganye no Mr. Tella, Bati hello. Number 4, ingoma eku top 4 ekhona njengamanje esahamba phambili kulona leli viki, Dumi Mkokstad angimbonanga, ingoma I. Yeah, okuyona ke hlezi ku number 3 kuleli sonto, ingoma C, Dlala Tukzin, featuring Zaba and Sykes, but iplan. Zakala ke zashintsha izinto ehleli ku number 2 kulona leli sonto, drum roll. Yeah. Mthandeni SK featuring Lwah Ndlunkulu, Paris, ingoma B. Ehleli number 1 phezulu, ingoma E, Khuzani, featuring Luve Umjolo lowo. Zimi kanjalo ke kuleli sonto zona ingoma ze top 10 ukuthi zimi kanjani wena ke amandla asesandleni sakho asemnweni wakho akwi cellphone yakho.